Shosho hakutiwa omuntu oha vulu okwiimanga monkalamwenyo ye mwene. Oto vulu okwiimanga kungoye mwene shiikwatelela komaihumbato goye nokomaukwatya goye nokiilonga yoye, kokupopya koye nokokuninga iinima yoye. Omuntu ota vulu okwiimanga ngele hozi megumbo wathiga ombete yoye inoyi yala, oshoka ombete ngele oya yalwa ohayi monika yili melandulathano, tayi monika yo opala, tayi ulike esindano, tayi ulike uukali nawa. Ndele ombete ngele waza kombete yoye ekumbatha olya thangelwa komagulu, kombete otashi vulika shi waziko nokuli otashi vulika hangwa ike walalako mwalalako nando namukweni, ombete oya vunyauka yala. Otayi holola okwahakala nawa. Ngoye ongula onene oto meneka ano wuuka ko business proposal yoye we submita wahala project yontumba, sho toyi hwiya oto reject, otoyi ko toka shangwa interview. Shi toyi mokangulu komakonakono wafa wangwangwa nomapulo guuvite ndo omamukulo nga to gandja kageli mondjila. Shi toyi toka hinga wahala driver's license, shi toyi oto kwatwa kuumbanda nokengwangwano. Ombete yoye ndji wathigi inayi yala ndji, ombete yoye ndji wathigi yaheli melandulathano ndji, owaye kumanga ndino mangwa komuntu. Iinima mbi hayi vulu kumanga omuntu kuye mwene shiikwatelela komaihumbato goye, kokwahapitwa momutse koye, kokwahalombwelwa koye, kokwaahalandula omilandu koye, nokukala wahenako nonkalamwenyo yoye. Oshitiyali, omuntu ho popi omapenge gaakuluntu. Omuntu ngaa wuli muugundjuka we to longekidha onkalamwenyo yoye ndele oho popya omapenge gaakuluntu. Omahokololo ngaa ngu inaaga iyoga nawa ngo, inaaga ndjanga nawa ngo. Niinima mbi hayi ningwa meendjugo dhaakulupe ongoye wuyishi ndele otoyi popi wamanguluka yo aantu taya yolo ne. Oweti ano oho yolitha aantu ne. Sho aantu taya yolo ngeya ngawo ongoye mwene twiithana, omaupyakadhi to giithanene. Omakana gaantu nge sho geekama taya yolo nga, ogeekame nawo onkalamwenyo yoye. Shoka omukulupe ngwiya to popi nenge aakuluntu mbo to popya omapenge gawo ngo, epenge oshinima oshinene nayi. Shosho hwaadha omuwambo thimbo limwe tatumbula kutya anuwa ombanda ihatile epenge lyaina. Ndele epenge lyanyoko ngoye limonita kutwa keli popye nenge lyaho nenge lyanyokokulu nenge lyaakuluntu unene aantu kayithike pungoye. Ikuthamo momalwaambo nomomaluhoko genasha niinima yapamba omapenge gaakuluntu kutya iyo ezimo lyoye kutya omazimo gaantu. Oshikwawo omuntu hole kupopya tuulika aantu nomitanganwe naantu mbaka yethike pungoye. Oshinima oshikwawo naho natango omuntu to tungu oshinima shoye megumbo kutya ngee etungo nkee weli tungila ala ndele tapu piti ala omvula 10 sigo 10 nashe etungo italipo. Aakuluntu oyena okukulombwela kutya etungo ndono nali tulwa iipeleki, nongele ondunda yoye ohozi kala ndihampi omwiidhi ndoye etungo etali kumbwa. Etungo ndono otali kugwa onkugo. Omuwambo sho tapopi kutya etungo otali kugwa onkugo, ndo onkugo ndjono tayi kugwa nga ongoye toyi kugilwa. Iinima yoye thimbo limwe itayi ende nawa, otayi ende kashona shaashi ongoye mwene twiikateke. Oshinima oshikwawo ngaashi ala paife maagundjuka alwendji, omuntu hozi kiilonga ndele oto thikile nando okuli opoondingosho nenge to thikile ku girlfriend nenge to thikile ku boyfriend inoo thika megumbo tango ndele twiihula etoyi nawa. Omuntu ohozi kiilonga nenge ngaa wali watumwapo kuma, watumwapo ngaa tozi kiilonga etoyi megumbo etwiihula, tohulamo iikutu yokiilonga, toyi nee nawa kumukweni kutya okukuume koye, kutya nee pamwe okomanwino mukiinyanyudhe naakweni, kutya nee okomaudhano nosho tuu. Omuntu iho hulile ala ondjila kati. Omashongo gamwe otaga etwa kaantu, ihe omashongo gamwe ongoye mwene togi iyetele nomaihumbato goye. Omuntu oho vulu kwiimanga ngoye mwene. Thimbo limwe naashi tozi megumbo ombete inoyi yala, omagadhi goye nga to gwaya oto thiga ala geeguluka omagadhi inaga siikilwa. Omagadhi goye sho wega thigi inooga siikila geli nga takutiwa otaga kugwa onkugo shoka ogeekama. Ndishi omuntu thimbo limwe ondjato yoye kehe pamwe yilipo yeekama ala ihayi patwa. Nenge to aneka iikutu ndele iikutu nkene haya anekelwa omasiku agehe geli 5 yili apa omutenya mpo, yalekwa apa omutenya ndele itoyi kuthapo. Sho toyi to kwata nande iiyemo yoye thimbo limwe oto halakanitha. Mbela ondina shi ndaningwa, haaluhe wuna shi waningwa. Thimbo limwe omilandu dhoye onkalamwenyo yoye nayo ngoye mwene kuna elandulathano monkalamwenyo yoye. Nenge iinima yoye tozi mpo iikutu twiihula tuumbila ala mpo. Iinima ya halakana ala kayili melandulathano. Monale aakuluntu yetu shi taye tutekula otaati iikutu nenge oyi kale nee yakaka nayi tulwe membamba, nongele kapuna embamba nayi tulwe mondjato etayi kala ya gongelwa mpo. Ndi itayi kala ya halakana yili mehalakano. Ndjono onkalamwenyo yoye mwene to halakanithapo, ukala wavundakana. Shi tulyeni muuyuni nee muno waantu nee paife shili omuna shili aantu yena shi taya ningi aantu kehe mbela ondina shi ndaningwa. Ongoye mwene thimbo limwe wuna shi wiininga